Talagay, subanta, maglakaw, padulong tamo, suluan sa trabaho. Alauna sa hapon, gaulan man dahil sayo dere. Basa pa ilang mga karsada. Ayun guys, oh, may tubig oh. Oh, may tubig. Ayan. Ayan, may limaw. May tubig guys, no. Ulan man diri ganina, karon wala na. Yung undang nanay, habo-habo na lang nabilin. Trabaho lang gyapon na guys, bisag sige sila gira das taas. Bahala sila sige gira. Sa trabaho lang gyapon. Sige sila gira das sa taas. Amping tatanan. Love you all.